d aḥmayan fell-awen akkelli, azul akkelli. Azul, azul, azul. Ḥmed Aberkan diɣen daki seg Mbir akka ciṭuḥ. D wayeḍ diɣen, aṭas n ṣṣifat i yesɛa Ḥmed, aṭas n ṣṣifat i yesɛa Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan yesɛa waḥed setta neɣ sebɛa ixenfyac. Yiwen hypocrite, yiwen mmi-s leḥram, yiwen yelha, yiwen ifuḥ, yiwen yettsetḥi, yiwen yezɛef, yiwen, aṭas n ixenfyac i yesɛa Ḥmed Aberkan. Yesɛa diɣ yiwen uxenfuc, lfen. Lxaṭer-nwen. Temlal tasa d way turew, attan tuli tziri. Temlal tasa d way turew, tafat teḍwa d igenni. Temlal tasa d way turew, attan tuli tziri. Temlal tasa d way turew, tafat teḍwa d igenni. Ayen akken iɛeddan ifut, siwa sser d-nettmekti, aɛrab yettargun tafsut, d waggur ma d-yeflali. Ayen akken iɛeddan ifut, siwa sser d-nettmekti, aɛrab yettargun tafsut, d waggur ma d-yeflali. A yemma sekker-d cḍeḥ, ass-a d tameɣra n mmi. A yemma sekker-d cḍeḥ, ass-a d tameɣra n mmi. A kunemti a tilawin, bdumt tura taɣratin. Kunemti a tilawin, bdumt tura taɣratin. A nekni d wenna ṣṣbeḥ, merracem teḥdayin, nɣenna nezha necḍeḥ, ulawen nebla tismin. Nekni d wenna ṣṣbeḥ, merracem teḥdayin, nɣenna nezha necḍeḥ, ulawen nebla tismin. Aḥu! Temlal tasa d way turew, attan tuli tziri, temlal tasa d way turew, tafat teḍwa d igenni. Ata yekcem-d baba-s, ger ifassen-is lfuci. Ata yekcem-d baba-s, ifassen-is lfuci. D tameɣra n yizem aɣilas, leḥbab zzin-d arkelli. D tameɣra n yizem aɣilas, leḥbab zzin-d arkelli. Aw afus ay arrac, d aɣebbar la d-yettali, ur s-qqaret zzher ulac. Mkul wa nnuba-s ad tezzi. Ahaw afus ay arrac, d aɣebbar la d-yettali, ur s-qqaret zzher ulac. Mkul wa nnuba-s ad tezzi. Temlal tasa d way turew, attan tuli-d tziri. Temlal tasa d way turew, tafat teḍwa d igenni. Temlal tasa d way turew, attan tuli-d tziri. Temlal tasa d way turew, tafat teḍwa d igenni. Ayen akken iɛeddan ifut, siwa sser d-nettmekti. Aɛrab yettargun tafsut, d waggur ma d-yeflali. Axxam iqewqaw, azul fell-awen. Azul d aḥmayan arkelli, ass-agi nesɛa yiwen inebgi, lḥerma, yiwen inebgi, d yiwen iheddren aṭas, aṭas, iqeddcen diɣ aṭas ɣef teqbaylit. D yiwen ittsellem akk ar ugad i ixeddmen live. D yiwen yesɛan deg uqerruy-is, yesɛa tamusni aṭas, aṭas. Umbeɛd tella yiwet tmeṭṭut nniḍen diɣ takit, ma yella tezmer neɣ testufa, teẓram nekkni tilawin tiqbayliyin, tikwal ur ttestafint ara. Surtout lmamma-agi n 8, ad theggi imensi, ad tecɣel d wergaz-is, d tfamilt-is, d lwacul-is. Lameɛna, ma yella testufa, y a pas de problème. Ḥaca taluyt ara d-tali, ad d-tehder ciṭuḥ, ad d-tefk ṛṛay-is. Donc, ad ttṛaǧuɣ yiwen, ma yella wamek, ad d-ixdem un message. J'espère qu'il est, parce que xaṭer nniɣ-as ɣef 8. Donc, ur ẓriɣ ara ma yella yewjed bac ad nkmasi lehdur. Ad ttṛaǧuɣ ad d-ixdem message di azul d aḥmayan. Donc, ma yella wamek, tessnem-t akk ahat, wagi qqaren-as Lamara. Ma yella win i t-yessnen akka s-yessiwel tura, syin aql-ak k-yettraǧu Dda Ḥmed. Donc, aqcic-agi d yiwen iqeddcen aṭas, d yiwen iheddren, iḥemmel-aɣ, Ḥemmleɣ akka ugad yesɛan, parce que taqbaylit ur ilaq ara meḥsub ad ttilin kan les mêmes personnes. Nebɣa ad nettbeddil akka, ad nettdikuvri. Aṭas n lɛibad i d-nufa, aṭas ichanteuren aussi i d-nufa, aṭas n lɛibad, i lɛibad akkagi i ilaq ad ilin arkelli, ad hedren, ad d-fken akk ayen ttxemmimen ɣef tmurt taqbaylit. Donc ttnadiɣ aqcic-agi, amek i ɣ-d-ixdem un message. Racid Dic, azul fell-ak. Azwaw Aǧawed, azul. Yusef Kan, azul fell-ak a Yusef. Ferḥat Ɛebbas, azul a gma fell-ak. Samir Bal, azul d aḥmayan. Zahir Tatou, azul. Samir Waw, azul. Yusef Mal, azul. Nekk ad ttṛaǧuɣ aqcic-agi en même temps. Ǧamal Idir, azul fell-ak a Ǧamal Idir. Tuqeɛ-ak-id anef-asen. Mus Nayt, azul fell-ak. Azwaw Ǧawed, ad k-id-siwleɣ a Musa gma après, axaṭer fkiɣ-as ttɛud i uqcic-agi. Espérons que tura ad d-yali, ahat ad yili dagi. Donc ad nettwali, ad nettraǧu. Messipsa Amaziɣ, histoire noire. Oui, histoire noire, oui. Bloque-nous les brouteurs et les annonces, les voyous. Aṭas, voilà, aṭas i yellan les voyous ad d-ikeččmen, ad awin ixedmen publicité s Ḥmed Aberkan, ad kellxen ṛṛuqya, wigi xedmen ṛṛuqya, ay atmaten, xedmen ṛṛuqya s Ḥmed Aberkan, ruḥet, ruḥet ad trebḥem, ruḥet, awi-d ukan rebḥet ala rrbeḥ. Voilà. Donc Murad Idir, azul fell-ak, Barca, Barka Max, azul, Jordani, azul, d asdegdeg, yeqqar Ismaɛil Mass, Jubatizi, ara nettraǧu, Leɛmara, a gma Leɛmara, ma tesleḍ-iyi-d, ur ẓriɣ ara ma tewweḍ-ik notification, neɣ ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ bac akken ad k-id-contactiɣ, xaṭer diɣ alamma sexsiɣ live, kul ad d-nuɣal, wagi ḥeqq Rebbi ma bɣiɣ ad sexsiɣ live bac ad d-nuɣal. Azul akk fell-awen, donc Yazid, azul, Muḥemmed Brahim, azul, Ǧamal Ǧurǧura, azul fell-ak i wat Micli, anda ma llan. Azul d aḥmayan a Ǧamal. Ilaw Anayla, azul, Ɛumar Ɛebdun, azul fell-ak, Farid Koc, azul d aḥmayan, Barca Max, azul d aḥmayan ula keččini, Ɣilas Selmani, azul, azul a gma, keččini, amek, ur ẓriɣ amek ad d-ɣreɣ s tmaziɣt-agi, voilà. Murad, lḥun rapide kan, les commentaires-agi zegren-iyi. Lyas, azul fell-ak a Lyas. Brahim Muḥend Kabili, azul. Murad Idir, azul. Naṣer Usaɛdi, Daf. Ahan uqcic-nni Leɛmara, Leɛmara Burti, k-ihdu Rebbi, anda akka telliḍ, ara k-ttṛaǧuɣ a Leɛmara. Xdem-iyi-d un message, aql-i ur k-id-ufiɣ ara dagi. Ad waliɣ ma telliḍ di lǧiha-agi nniḍen. Xaṭer ilaq ad yi-d-txedmeḍ un message, Leɛmara, neɣ mulac ur zmireɣ ara ad k-id-ssaliɣ. Mulac, je ne peux pas ad k-id-ssaliɣ, ulac-ik da, ulac-ik da. Donc, ad tafeḍ ihi ur d-tekcimeḍ ara, neɣ amek? Ulac-ik a Leɛmara, Leɛmara, gma, mulac uɣilif. Xdem-iyi-d un message sur Azul d aḥmayan, xdem-iyi-d un message a Leɛmara, akken ttṛaǧu. Mulac uɣilif, Leɛmara, attan tɛedda 20 heures quand même, deg mi nehḍer, tenniḍ-d, normalement, on a parlé, on a discuté zgelli. Ǧigu, Ǧigu, azul fell-ak a Ǧigu. Ma yecbeḥ ara fell-ak yisem-agi, parce que atan mačči d ṣṣifa-k akk isem-agi. Donc, Bouda Crif, azul fell-ak, Naṣer, azul. Azul, azul a gma, azul, Che Guevara, azul. Donc, atan Bouti, ulac-it, ulac-it a Leɛmara, atan yegguma ad d-yali, yegguma ad d-ixdem au moins un message a Leɛmara, mulac uɣilif akken ttṛaǧu. Leɛmara, mulac uɣilif akken ttṛaǧu a gma, anda akka telliḍ. Je ne sais pas. Nniɣ-ak xdem-iyi-d un message sur Azul d aḥmayan, kecm-d ar Azul d aḥmayan, xdem-aɣ-d un message. Ǧamal Idir, azul fell-ak, Murad Ṭaleb, azul fell-awen arkelli, azul a gma, azul. Ahan ass-agi, ça va, ulac rregmat. Ah, wa, ça va pas, ulac rregmat, ulac taɛrabt, ah, wa, ur tečči ara akkagi. Ur tečči ara akkagi, ay atmaten. Mačči akkagi, Leqbayel, mačči akka i llan niqal. Ah, Montréal, Québec, azul, azul a gma, Montréal, Québec. Nafaɛ, azul fell-ak. Bleu ciel. Lamara, Lamara, mulac uɣilif, ma yella wi t-yessnen. Racid Dic, azul fell-ak a Racid, ur ẓriɣ ara, ur sɛiɣ ara la caméra ɣur-k a Racid, ilaq ad s-txedmeḍ azul d aḥmayan, ad s-txedmeḍ un j'aime, bac akken ad d-teffeɣ la caméra ɣur-k, ad k-id-saliɣ a Racid. Anis Ḥemmudi, azul, Ḥamid Ayt Ɛisi, Murad, azul fell-awen arkelli, azul, Ɣilas Ḥaǧmi, azul a Black, oui, oui, je suis un black, ferḥeɣ, je suis un africain, di tmurt iberkanen nekkini, i ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Parce que wagi d laṣel-iw nekkini. Azul, Takuct di Buzgan. Takuct, azul fell-ak a gma. Takuct taddart-iw, azul i Takuct taddart. Azul i taddart akk n Takuct, azul fell-awen akk. Ḥasan Smaɛil, Takfarinas, azul, Takfarinas. Ɛmer Abuzwar, azul fell-ak, baba n Yasin, azul, wagi k-iqqar s taɛrabt, salamu ɛlikum, nekk a gma ḥeqq Rebbi ma ḥemmleɣ taɛrabt, donc ad k-kkseɣ kan direct. Rebel, Rebel Kabyle, azul, azul d aḥmayan, azul. Qasi Busaɛd, Qasi Busaɛid, azul a Qasi, Kamal Cebbun, azul fell-ak a gma, azul d aḥmayan. Ara nettraǧu Lamara, Lamara ulac-it, ur ẓriɣ ara acuɣer. Donc, ad waliɣ win i k-iqqar, xedmeɣ-ak une demande. Racid Dic, Ḥusin Fataḥ, Aɣilas, Budda Crif, non, ulac, ulac, ulac a Racid. Ulac a Racid, dɣa ma telliḍ a yemma, ẓer acuɣer. Pourtant, Racid-agi, normalement, d yiwen i ilaq ad nsali. Ḥusin, azul, Rayan Mellaẓ, azul fell-am a Lidya, azul d aḥmayan a weltma. Alors, azul, azul de Tamda, Dda Ḥmed, bonsoir, bonsoir a yemma, azul si Kanada, Ǧamal Ǧami, azul fell-ak. Bon, ahaw kan, Aqbayli Mac Anaval, azul fell-ak a Ḥamid Mɛellem, azul ay ucbiḥ. Hatan, ha tettwalim Ḥamid Mɛellem avec ses faux comptes à chaque fois. Voilà, Ḥamid Mɛellem, Aqbayli Mac Anaval. Voilà. C'est quoi le sujet d'aujourd'hui? Ur iḥebbes ara wagi, ilaq, ur iḥebbes ara lmacakil. Voilà. Azul fell-ak, Berkan, ça va, ça va yemma. Itri Aqbayli Liberté. Azul ay Itri Aqbayli Liberté, azul d aḥmayan. Youssef Soudef, tu as supprimé tous les Arabes, Dda Ahmed, c'est bien, c'est tranquille. Ah oui, bien sûr. Rinz Mellal, azul, Rinz Mellal, azul fell-ak a yemma. Yanis, azul, a Yanis, azul d aḥmayan a yemma. Azul, muki uɣwara kan déjà ça va. Donc, ad ttṛaǧuɣ Lamara. Lamara, ulac-ik a yemma, ur ẓriɣ ara acuɣer akkagi. Sincèrement, ṣafi, diɣen taki obligé ad neffeɣ, ad ssiwleɣ, bac akken ad nuɣal. Donc, Lamara, ma ulac uɣilif, ur ẓriɣ ara, quand même, normalement, nehḍer à 20 heures, ad tiliḍ dagi. Oh là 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 là. Ṣḥab Buɣni, azul fell-awen, azul a yemma, si Johannesburg, azul. Murad Idir, azul a Murad, Saɛid Ḥani, vive les hommes, azul si Delles, ttṛaǧuɣ a yemma ad tkecmeḍ, Lamara, ma ulac uɣilif. Ad nehḍer kan ciṭṭaḥ i xqaṭ dɣa, atan kiwnat Malek Azlaf-nni waqila, normalement ilaq ad t-awin ar lḥebs, axaṭer atan yessekfel-d yiwet l'affaire-ines annect-ilatt, donc Malek Azlaf-agi d amakar, yuker la JSK, donc ur ixelleṣ ara les joueurs-nni, Burkinabé, Luc, Banu Diawara, normalement ad ten-ixelleṣ, ad ixelleṣ, ad ten-ixelleṣ, finalement ur ten-ixelleṣ ara. Et donc, ay atmaten, ad d-yeggri am Mḥemmed Uyeḥya. Nniɣ-awen-id ddeɛwessu n tmurt taqbaylit, ad ttwaṭṭfen akk yiwen yiwen. Voilà, donc, Malek Azlaf-agi, tu dois justifier devant la justice, anda llan iṣurdiyen, les Africains-agi, i tukreḍ, swa tuɣeḍ-d leslaḥ yis-sen, bac ad nɣen Iqbayliyen, natni, iwerbaɛen-nni-nwen, lexwan-nni-nwen, swa ilaq ad d-tiniḍ anda llan iṣurdiyen-agi. Voilà. Allez, anda yella tura winnat-nni, Leɛmara? Lɛar ulac-it ay atmaten. Leɛmara ulac-ik a gma. Ulac Leɛmara. Sufyan ulac-it. Sufyan da ulac-it. Aɣilas, bonsoir les hommes, azul fell-awen. Azul akked aḥmayan. Atan ulac ula d Sufyan-nni, wamma i as-nsiwel. Aẓfun, azul, Mumuḥ. Azul fell-awen, Yusef, azul d aḥmayan akk fell-awen. Bni Dwala, azul fell-awen. Azul i wid Dwala. Amaziɣ, azul. Farid, azul, Ɛli Buǧemɛa, azul fell-ak, Muḥ Ucaɛban, azul, ara ttṛaǧuɣ winnat, Leɛmara, atan ulac-it. Ur ẓriɣ ara ma yella wi yellan, wa yessen Leɛmara, ad s-yessiwel, Lamara, ad s-yessiwel, bac akken ad s-yini atan ad k-yettṛaǧu Dda Ḥmed. Ur ẓriɣ ara pourquoi ulac-it. Iḍelli yella, iḍelli normalement, il était là. Takfarinas, azul fell-ak a gma. Mist, azul a Dda Ḥmed, yeqqar vive Dda Ḥmed. Bilal, azul, s taɛrabt a gma, ḥaca bloquer ara k-blokiɣ, tuɣaleḍ ara akk ad d-taliḍ ar ɣur-i. 934 personnes quand même, a Leɛmara teǧǧeḍ akkagi, wellah a sidi ma ilaq fell-ak. Leɛmara, anda telliḍ a gma? Anis n Ayt Ɛmer, azul, Abdul Yas, ur ẓriɣ ara, voilà, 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 tura, anda i tewɛer teswiɛt, anda tewɛer teswiɛt ay atmaten, d les virages-agi i iweɛren akka tura, aql-aɣ neḥṣel, alors, je sais pas qu'est-ce qu'il faut faire. Donc, ẓer amek ara nexdem, ad neffeɣ, ad ssiwleɣ, ad ẓreɣ d acu yellan akkagi. Donc, Balic Ayt Brahem, ma tebɣiḍ ad k-d-ssiwleɣ, a gma, a Balic deg leɛḍil, puisque atan Leɛmara ur d-ikcim ara. Atan a Balic, ad k-d-fkeɣ asawaḍ. Puisque Leɛmara atan ulac-it. Aucune réponse a gma. Voilà. Ur ẓriɣ ara Leɛmara acuɣer akkagi ur d-ikcim ara. Ah, ça fait pas 2 minutes, 3 minutes-agi nehḍer. Voilà, c'est pas normal ça. Ulac-it, voilà. Pourtant, yenna-k, je serai là. Ulac Sufyan, atan ulac-it justement ass-agi. Ulac Sufyan, atan ulac-it. Wama ad nɛawed ad nsali Sufyan. Yasin Buyeɛqub, azul fell-ak. Belqasem Ḥelli, azul a gma. Meṣṭafa, azul. Ḥakim Umni, azul. Lwennas Ben Menṣur, azul, azul, azul fell-awen. Ẓer amek ara nexdem, ma ulac uɣilif, ad neffeɣ, ssiwleɣ, ad ẓreɣ acuɣer akkagi. Ahat ur d-yufi ara abrid neɣ ur ẓriɣ ara. Après, ad d-nuɣal la page-agi toujours azul d aḥmayan. Tura ad ɛawdeɣ ad ssiwleɣ, ad waliɣ acuɣer. Tanemmirt-nwen.